Kinsay mo gatuan diha? Kinsay mo gatuan diha? Kinsay mo gatuan diri? Kinsay mo gatuan diri? Parang kabit! Waabaw ang kabit! Ha? Parang kabit! Utang ina mo! Ha? Balay pa mo! Ibalay pa ni mo! Tora! Tora! Takyo, girl! Takyo! Takyo! Bagugiyot! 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 Tanawa na, oh! Tanawa na, oh! Tanawa ng babae, oh! Ha? Sige! Ha? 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 Oh, ginuo ko na ako yung ebidensya. Pag-ura ni nag-iyot ang duha. Ah, girl! Oh, si Paul! Oh, takin na ka, Paul! Ha? Girl, bakpriso na ka, girl. Okay. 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 Okay ka. Nagpakaulaw ka. Buhito. Priso na mo ron. Ha? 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 Bastos. Bastos. Ha? Kanao, bitch. Iyo kalood. Partaruta. Ikaw, hanggang ako susi. Susi sakinan. Ha? Morning gato dire. Morning gato dire. Papriso na ka. Papriso na ka. Ayoko gingon niya. Ha? Oh, bago na nagsuot siyang parol. Uy. Ha, pag-sure. Oh, girl. Oh, girl. Fuck you, girl. Fuck you, ikaw. Ikaw mo, ikon yung ilo. Oh, sige. Iga. Iga, bitch.